esto ya estuvimos el otro día. No jodas, es que Sí. yo no lo he visto, tío. Dios, qué calorcito. Corre que se va. ¡Oh, Vaya. es verdad, chaval! ¡Qué Que guay! no soy un perro. Que no me des. Que no soy un perro. Dale, dale, dale más. Wow. Dale por aquí, Qué para que haga así más. A que está todo guapo. Es que una cascada, tío. Joder, ¿por qué no sale? Ten cuidado, a ver si te hace ¿Ya no te mal. queda colonia? No, vaya que no ¿Por me qué no queda. sale esto? ¡Hola, qué guapo! chaval! Joder, ¿qué más es? Tío, pero fuerte y raca. Ay, ay. ¡Hala! Raca. Hola. Tío, pues está calientito, ¿eh? Ya, Claro. Ay, dejadme ahí un sitio. Ven. Cuidado. Ahí, ahí, ¿Está mojado esto? izquierda, Sí. izquierda. No, no está mojado. De nenuco. Ahí, ahí. ¡Hola, qué calorcito está aquí! ¡Que ¿Sabes alguien que venga! no ¡Que te no voy mal! ¿Sabes qué me comí? Joder, Adri, tío, tú me estás metiendo todo el culo. Uy, uy, qué viciado. No apagues, coño. ¡Hostia, qué guas! ¡Qué guas! ¡Qué guas, qué guas! Cabrón, no la tires por aquí a ver si me va a lanzar. Se ha apagado el de ahí abajo. Os vais a quemar. Que está avanzando. No, si te parece. Arrasando. Que no me des un codazo en la polla. Cuidado con la polla. No, mis cojones. Giorgio, dale que ¡Wow! Estate quieta. Que como no pillo foto. Que no soy un perro. No, ¡Qué no una perra. Que no me des. Tú no grabas. Que no me bien esto, insultes. Ya, es lo que hay. Hola. ¿Y gastéis las colonias de menú?